Aya, Mea, Bel. Aya, Mea, Bel. Ako nagpuyo sa... Asa ka nagpuyo? Ha? Sa sindangan. Sindangan ka kapuyo? Sindangan ka or sa gutala? Or sa palalihan? Asa ka kapuyo? Ha? Ay, sa palalihan na lang daw. Ako gapuyo sa palalihan, Butong, Kalawit, Zamboanga del Norte. Ana? Hi. Hi. Aku si